Oke, satu kita dengan judul Kamari Petang. Spesial untuk Echa Putri. Coba tindenai rilakan, indah kau mungkin jodenai bajalin. Cando tamakan buah si malakamo, kamari pentang badan jadinya. Cando tamakan buah si malakamo, kamari pentang badan jadinya. Cando mana buah ayah di dulang, nan kawasa tantu dadu denaiko. Hati tak curah juo ka adia surang, rang tuo adia tan malarainya. Hati tak curah juo ka adia surang, rang tuo adia nan malarainya. Usah buru asangko adia kabake denai, bukan niai di hati. Memutui tali cinta nan kita jago kini, Allah baungkai jalin. Jika ditanyakan apa nan denai raso, anyolah adia balahan hatiko. Harapin takkan nyato berpisah juo gitu jadi. Serangga laut nih. Spesial untuk orang yang sedang putus bercinta ya. Jando mana buah ayah di dulang, nan kawasa tantu dado denaiko. Hati tak curah juo ka adia surang, rang tuo adia tan malarainya. Hati tak curah juo ka adia surang, rang tuo adia nan malarainya. Usah buru asangko adia kabake denai, bukan niai di
Ya luar biasa untuk arranger kita Nicola Oza. Oke, satu kita kamari pentang telah berlalu ya. Gimana untuk kakak yang di buku?